Express malkhung kolok bathak sinai Mungia kamio bo. O malkhung kolok thanglaisu bathak thai Mungia kamio bana phiyogwi rwkha hasteni Tiprasa hamkrai montri borom gwnang Bikash Debbarma. O sep kaham manmani bagwi Mwchang Debbarma Bharat ha kotorni Shri Narendra Modi no tei malkhung kolokni montri Osim Vaishnav ji no khobwi hasteni montri okra no bo hambai yapharkha. Khwnawi naidi North East Live Tripura chini mangpili o. Chini o Mungia kami agi ekta express bathakha, tabuk tei duita. Puilano hambai yapharo chini deshni Yashaswi Pradhan Mantri Narendra Modi ji no, tei Railway Minister Ashwini Vaishnav ji no, tei chini hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ji no, borok chwngno upohar rimani bagwi chini Mungia kami, chini otro area, yango birat area twiwi chini yango Kalyanpur, yango Gilatoli, Tulasikor, Nomonjoy, Uttor Moharanpur, Mungia kami birat area twi chini mo Tiprasa area, Bukungbara area, chwng uro jara sudu upokariya, chini jara student rok, phataro porasuna khainai rok, borok chini Mungia hai kami jak, o jaga rail station o borok bathagwi mannai, borokni thangwi bo mannai. Agi express te bathagya tabuk. Ang Delhi o thangwi memorandum submit khaikha chini railway minister Ashwini Vaishnav ji ni thani. Logi logi no bini officer rokno ringwi accept khaikha. Chini rail station o beautification khainani bagwi, lama naithok khainani bagwi, lighting khainani bagwi, o jaga mal uthanama khainani bagwi, station o teibo o jaga cargo jara mal tumnai borok bo station o agami dino o jaga chwngno facility rinai. Aboni bagwino chini paiphilia paiphilia Narendra Modi ji no tei Ashwini Vaishnav ji no chwng mwswk hai kaham upohar manani bagwi joto Tripura hasteni joto lukurokni bisingtwini bagwi joto lukurokni chini o Mungia kamini torof hoite ang Narendra Modi no hambai tei Railway Minister Ashwini ji no bo hambai. Chwng mwtwi hai kaham manmani bagwi agami dino chwng teibo o station no naithothok khai tisanai, teibo chini rail station no chwng teibo onno tei baki je express tongmani chwng o jaga bathaknani ang chaitoknai. Ang khwnano ang Delhi thang tongo, Delhi thangmani bising twiwi chini railway minister bai ang malainai, bono hambai yapharnai. Tei baki chini je tongmani jara jwngjal tongmani teibo tongo chini manthai. Chwng o jaga teibo naithothok khainani bagwi bono thangwi wngnai chwng kok, ang kok sanai. Asa khaio chwngno upohar rinai hwnwi. Aboni bagwino paiphilia paiphilia hambai chini Mungia kami lukurokni torof hoite tei ani torof hoite. Belai belai hambai.